بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Цоясда лъалев вугонани, жинда жиндир гьаракь рагӀарав чи живго цохӀо рокъо жанив вукӀин, гъо рокъо жанив вугев чиясул гьаракь букӀинги гъосда лъананани, гьагъалда мочӀай гьабун нухлъи гьабизе бегьулин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана нугӀлъи гьабиялъулъ асар гьабуларин абун, ай зарал гьабуларин абун, нугӀлъи гьабулев чиясда лъалеб гьечӀин абун, лъачӀин абун, какида рехьаралъул яги какичуриялда рехьаралъул фаридаял жал, гъос гъол тӀоритӀула ругел, ай какичуриги жинца тӀобитӀулев, какги жинца балев, гъосда лъалеб гьечӀо какичуриялъулги гьединго какалъулги фаридаял жал жинца гъов лъазабиялъулъ кӀарчанлъиги гьабичӀев. Гьединго жиндалъун нугӀлъи гьабулеб жоялъулъ нугӀлъи гьабулаго чӀун хутӀанани гъов, гьеб мехалъги гъосие нугӀлъи гьабиялъулъ зарал гьабуларин абун, гъов тӀадевуссанани, нугӀлъи гьабулеб букӀараб жоялдалъун гъов чӀванги къотӀанани, гьеб мехалъ гьелъги зарал гьабуларин абун, гъов цинги цӀидасалъ нугӀлъи цӀи гьабилин абун. Гьединго нехеца цӀалана, цо чияс абунани, дие нугӀлъи гьечӀо гьаб жоялъулъин абун, гьеб мехалъги гьелъ зарал гьабуларин абун, гъос абунани, дида кӀочон букӀарин абун, цинги гъос нугӀлъи гьабунанани, яги гъос нугӀлъи гьабураб жо гъос гъодинан абун хадусан тӀаде бачӀине рес бугонани, гьеб мехалъ зарал гьабуларин абун, дин ккурав гъов вукӀин машгьураб бугонанани. Гьединго нехеца цӀалана, пишаялдалъун нугӀлъи гьабулеб бугонани, гьелъие шартӀ бугин абун, зина гьабиялда релълъун, хӀалица жо бахъиялда релълъун, хахизе гьавун вукӀанин абун нугӀлъи гьабулеб бугонани, пуланай чӀужугӀаданалъ гьагъав гьавурав вугин абун нугӀлъи гьабулеб бугонани, нугӀлъи гьабураб жо бихьизеги кколин абун, гьединго гъоб гьабурав чи жинда вихьаравги вукӀине кколин абун, гъовги вихьизе кколин цадахъин абун. Гьединго нехеца цӀалана абулеб рагӀиялдалъун нугӀлъи гьабулеб бугонани, бича-хиси гьабуна абун, яги ригьин биххана абун, яги цо чи цо жоялъе мукӀурлъана абун, гьеб мехалъ бихьизеги кколин абун, гьединго гъоб рагӀи абулев чи абулеб хӀалалъ, ай гъосдасан гъоб рагӀи лъугьунеб хӀалалъ, гъов вихьизеги рагӀизеги кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана, нугӀлъи гьабулев чиясда рагӀанани пардавалда нахъасан, гьелъ гӀей гьабуларин абун, жинда гъов чиясул гьаракь лъалеб бугонанигицин. Щайгурелъул, чувствительный органазул цоялдалъун нахъе регӀизе рес бугеб жо, гьелъулъ гӀамал гьабизе бегьуларин абун, инсанасул ракӀал тӀад гьадин бугин абун бергьанин абун, ай гъосда рагӀанин абун, гъолъ гӀей гьабуларин абун, гъолдалъун гӀамал гьабизе гъолъулъ бегьуларин абун, щайгурелъул гьаркьал жора гъоразе рес бегьулеб букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. قال شيخنا: نعم، لو علمه ببيت وحده وعلم أن الصوت ممن في البيت جاز اعتماد صوته وإن لم يره. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, уйин абун битӀараб бугила, цо чиясда лъананани цо чи живго цохӀо рокъов вукӀин, рокъо жанив вукӀин, гъосдаги лъананани гъоб рукъалдаса къватӀибе бачӀинаб бугеб гьаракь, ай чиясул гьаракь, гъов рокъо жанив живго цохӀо вугев чиясул гьаракь гъоб букӀинги гъосда лъананани, гъосие бегьулела гъов чиясул гьаракьалда мочӀайги гьабун жинца нугӀлъи гьабиз. Ай гъосда гъов вихьичӀонананигицин, гъолда мочӀай гьабун гъос нугӀлъи гьабизе бегьулела. وكذا لو علم اثنين ببيت لا ثالث لهما وسمعهما يتعاقدان وعلم الموجب منهما من القابل. Гьединго мочӀай гьабизе бегьула рагӀараб жоялда, асда лъалев вуго кӀиго чи рокъо жанив вукӀин, лъабабилев чи гъова жанив гьечӀевлъиги лъалев вуго асда. Ай гъозие лъабабилев чи гъоза аскӀов гьечӀевлъи, кӀиго чи рокъо жанив вукӀин лъалев вуго. Гъо кӀиявгоги рагӀулев вуго асда гӀакъд гьабулеллъун, ай кӀияцаго бича-хиси гьабулеллъун рагӀана асда гъол. Цинги гъосда лъалеб буго гъо кӀиявго чиясул жинца бичанайин абун ижаб гьабулеб гьабулев чи къабул гьабулев чиясаса, кинав чияс гъов бичарав, кинав чияс къабул гьабурав гъов кӀиясулго гъовги лъалев вугонани гъосда, гьеб мехалъги гьагъаб рагӀараб жоялда мочӀай гьабун гӀолъи гьабизе бегьулел. لعلمه بمالك المبيع أو نحو ذلك فله الشهادة بما سمعه منهما، انتهى. Гъосда лъалеб букӀиналъе гӀоло гъоб товаралъул бетӀергьан, ай жинда рагӀарав гъов кӀиявго чи, бича-хиси гьабула рокъов жанив лъабабилев чи гьечӀолъиги лъарав, кӀиясулго цояв лъалев вуго гъосда товаралъул бетӀергьан щивали, яги гьелда релълъараб лъалев вуго, ай жинца гъоб товар къабул гьабулев лъалев вуго гъосда. Цинги гъосие бегьулела жинда рагӀараб жоялдалъун гъов кӀиявго чиясасан лъабабилев чи гъов жан гьечӀолъи гъов рокъов жани, гъоло гъов кӀиявго чиясасан рагӀараб жоялдалъун гӀолъи гьабизе бегьулела гъос лъугӀанила. ولا يصح تحمل شهادة على منتقبة اعتمادا على صوتها. Бегьуларила жиндир гьумер бахчарай, ай гьумералда цебе хӀижаб бачарай, гьумер бахчарай, гьей чӀужугӀаданалде данде нугӀлъи гьаби баччизе бегьуларила гъолъул гьаракьалда мочӀай гьабун. Дида рагӀулей йиго гьумерги бахчарай чӀужугӀаданалъул гьаракь, гьагъай чӀужугӀадан пуланав чиясул чӀужу йигин абун нугӀлъи гьабулеб буго дица. Гьединан нугӀлъи гьаби бегьуларила гьумер бахчарай чӀужугӀаданалде гьабулеб бугонани. كما لا يتحمل بصير في ظلمة اعتمادا عليه لاشتباه الأصوات. НугӀлъи гьаби баччуларев гӀадинанила, бихьулев канлъи жиндир бугев чияс бецӀаб бакӀалдаги чӀун, гьаракьалда мугъчӀайги гьабун, ай абулев чи вихьизеги вихьичӀогун, гъос абураб жоялда мугъчӀайги гьабун, гьединан нугӀлъи баччизе бихьулев чияс бегьулареб гӀадинанила, жинца гъосул гьаракьалда мугъчӀай гьабун. Дида вихьулев гьечӀо бецӀаб бакӀалда чи абулев чи, гъосул гьаракьалда мугъчӀай гьабун, дица нугӀлъи баччизе бегьуларил. Щегорехъе гьаркьал жора гъоразе рес бегьулеб букӀиналъе гӀоло, гьединго гъой гьумер бахчарай чӀужугӀаданалъул гьаракьалда мугъчӀай гьабун, гъолде данде нугӀлъи баччизе бегьуларила. نعم، لو سمعها فتعلق بها إلى القاضي وشهد عليها جاز كالأعمى. Уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъой жиндир гьумер бахчарай чӀужугӀадан асда рагӀанани, цинги гъой ас ккозеги ккун къадиясухъе ячанани дибирасухъе, гъолде данде нугӀлъиги гьабунани гъос, гьеб мехалъ гъодинан нугӀлъи гьаби бегьулела бецав чияс нугӀлъи гьабизе бегьулеб гӀадинан гъодинан, ай, бецав чиясда рагӀулев вуго цо чи цо жоялъе мукӀурлъула. Цинги гъов гъосда хурхунги хурхун дибирас аскӀов щвезегӀан ана. Цинги гъос абураб жоялда мугъчӀайги гьабун, гъов бецав чиясе нугӀлъи гьабизе бегьулеб гӀадинанила. بشرط أن تكشف نقابها ليعرف القاضي صورتها. Нилъеца абуна, гъой жиндир гьумер бахчарай чӀужугӀаданалда данде нугӀлъи гьабизе бегьулин абун, гъос гъой дибирасухъеги ячун гъолде данде нугӀлъи гьабунанани. ШартӀ бугела гъодинан нугӀлъи гьаби бегьизе ккананани, гъолъ жиндирго гъоб гьумер бахчулеб жо загьир гьабилила, гъобги нахъе босун гьумер загьир гьабилила. Дибирасда лъазе букӀине гъолъул сурат, гьеб мехалъ дибирас хӀукму гьабизе букӀине. Гьеле гьеб шартӀалдалъун бегьула гъодинан гьумер бахчарай чӀужугӀаданалде данде нугӀлъи гьабизе гъос гъой дибирас аскӀой ячананани. وقال جمع: لا ينعقد نكاح منتقبة إلا إن عرفها الشاهدان اسما ونسبا وصورة. ГӀалимзабазул жамагӀаталъ абунила, жиндир гьумер бахчарай чӀужугӀаданалъул никахӀ, ай гъой росасе кьей бегьуларин абун, гъой росасе кьолагун кӀиго нугӀ къваригӀунехъидал, гъо кӀиявго нугӀасда лъалей йигонани гуронанийила, гъолъул цӀаралъул рахъалъанги, гъой хьил насабалъул кколей, гьелъул рахъалъанги, гъолъул сураталъул рахъалъанги гьединан лъараб мехалъин хутӀун, гъолъул никахӀ, ай гьумер бахчарай чӀужугӀадан росасе кьей бегьуларила. Амма гьалъулъ хилаф буго, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда жиб бичӀчӀизабулеб бугеб, бегьулин абулебги гьединан хилаф буго, разногласие буго. وله أي للشخص بلا معارض شهادة على نسب ولو من أم أو قبيلة. Чиясе бегьулела, инкар гьабулев чи гьечӀонани, инкар гьабулев чиги гьечӀогун, жинца нугӀлъи гьабизе пуланав чиясул насаб гьав чи вугин абун. Эбелалъул рахъалъан бугонанигицин, ай пуланай чӀужугӀаданалъул вас вуго гьав, яги пуланав чиясул вас вуго гьав, яги пуланаб тухумалъул, кьибилалъул чи вуго гьавин абун, гьединан насабалде нугӀлъи гьабизе бегьулила. Данде инкар гьабулев чи гьечӀогун, нехеца гьабсагӀат цӀализе буго, кинан гъос нугӀлъи гьабизе бегьулеб, гӀемераб жамагӀаталдаса гъоб рагӀиялдалъун гьелда мочӀайги абун. وعتق ووقف وموت ونكاح وملك. Гьединго пуланав чияс пуланав чи тархъана абун нугӀлъи гьабизе бегьула, гъосда гъоб рагӀанани гӀемераб жамагӀаталдасан. Гьединго пуланав чияс пуланаб жо вакъфу гьабунайин абун нугӀлъи гьабизеги бегьула. Гьединго пуланав чи хванайин абун нугӀлъи гьабизе бегьула. Гьединго никахӀалдалъун, ай пуланав чиясул чӀужу пуланай гӀадан йигин абун нугӀлъи гьабизеги бегьулила. Гьединго пуланав чиясул бетӀергьанаб жо гьагъаб бугин абун нугӀлъи гьабизеги бегьулила. بتسامع أي استفاضة من جمع يؤمن كذبهم أي تواطؤهم عليه لكثرتهم. Нехеца абунаха, чиясе бегьулин абун, дандечӀей гьабулев чиги гьечӀогун, дандечӀей гьабулев чи гьечӀонани, насабалдалъун нугӀлъи гьабизе пуланав чиясул вас, яги пуланай чӀужугӀаданалъул вас, яги пуланаб тухумалъул гьав вас вугин абун, гьел горел мисалалги нехеца рачарал, гьединан нугӀлъи гьабизе бегьулел, сундалъун гъос нугӀлъи гьабизе бегьулеб, жинда рагӀиялдалъун, ай жинца босун, жамагӀаталдасан, жамагӀаталъ абула рагӀана гъов пуланав чи пуланав чиясул вас вугин абун, гьединан абула рагӀана. Гьеб жамагӀатги жал гьересиялда тӀад рекъарал рукӀиналдаса божаравлъун вукӀуне, гьедагӀанги гӀемераб жамагӀаталдасан рагӀана гъоса, гьеб мехалъ гъос гъодинан рагӀараб мехалъ гъолда мугъчӀвайги абун нугӀлъи гьабизе бегьула. Гъол жамагӀат гӀемерал рукӀиналъе гӀоло, гъол гьересиялда тӀад рекъарал рукӀиналдаса божараллъун вукӀуне жамагӀаталдасан рагӀизги рагӀун, гьелда мугъчӀвайги абун нугӀлъи гьабизе бегьулел. فيقع العلم أو الظن القوي بخبرهم. Цинги гъодинан рагӀараб мехалъ, жамагӀаталдасан жал гьересиялда тӀад рекъарал рукӀиналдаса божарал ругел, гьедагӀан гӀемерал жамагӀаталдасан рагӀананани, нехеца абуна, гъос гъолда мугъчӀвайги абун нугӀлъи гьабизе бегьулин абун. Гъодинан гъосда рагӀараб мехалъ, гъосие щолила, кколила гъосие гӀелму, лъай. Ай гъосда гъов пуланав чи пуланав чиясул вас вукӀин лъайи гъосие щола, ккола гъодинан гӀемераб жамагӀаталдасан гъосда гъоб рагӀиялдалъун. Яги гъосие щола къуватаб занну, ай ракӀал тӀад бергьин гъосие щола, пуланав чи пуланав чиясул вас вугин абун гъоз бицараб хабаралдалъун гӀемераб жамагӀаталъ. Аллагьас нехее диналъулъ бичӀчӀи кьеги, гӀелмуялда рекъараб гӀамалги кьеги, Аллагьас нехее гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.